Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Anigimin ripengrang, da·o anga ia Mussoorie ramao, ia chinan Mussoorie gita re·a. Anigimin da·al Sonibar sal, nokoni ong·katgijan ru·utahani gimin anga da·alde ong·kate romara. Anigimin iano Mexican restaurant donga. Maina Mexican restaurant-de angni favorite restaurant-rangoni mo, cuisine-oni ge·sa. Uni gimin da·o anga Mexican cha·aniko cha·na sikani gimin iano ia Mexican Lindo ingipa donga, unona re·bara. Ani gimin nikatna gita man·gen, ia chin Mussoorie, ia rama, nigenba da·ode ian maichim Dehradun-on ong·kuenga. Indiba ianoni Mussoorie, ia gitan Mussoorie anga. Ian niatebo ripengrang rama. Nigimin ianon HDFC Bank donga, dal·pete, aro ia chira PB Tower. Deba anga da·o ian restaurant-chi re·angenga. Ian parking-o, ia ground floor-o. Nigimin anga da·o restaurant-chipak re·angenga. Angni scooty-ko done. Aro ian restaurant ripengrang, ian nikenga. Aro ian highway. Aro iara Mexico-ni traditional topi. Ian Mexican restaurant ong·ate mingna ian bisongni dakbewal gita ia lekkarangko rate mingna decoration ka·a niatbo. Nitopile nikaiakoba. An·chingba Christmas-rango skangde dake decoration ka·abamo. Aro nibo iaba ge·gipin ian Mexico-ni traditional topi bisong indakgipa topiko gana me·chikba me·asaba. Nige mingna nibo, ian anga da·ode restaurant-o. Nigenbana restaurant-ba dal·ade dal·ja ripengrang. Aro ia ge·gipin traditional topi Mexico-ni, aro iade Mexico-ni flag-ni color-chi tariaba taria. Nige mingna ian restaurant-ni setup. Ian nibo anga da·o ian gane nina am·engjok, ian Mexican-ni traditional hat-ko, topiko. Silaima ripengrang. Ian nibo bisongni Mexico-ni flag-ni rongchi taria iakon. Ian Mexico-ni traditional topi. Ia skang wa·achikrangni mikkana gangipa bikil type dakangaia. Nitoade nitoa. Aro ia ge·gipinko ganate niskana. Ian nibo, iara me·chikrangna kragen, ua ge·sakbara me·asarangna. Ia cha·ani Huarache Tarahumara ingipako anga order ka·achok, 420 iani dam. Aro ge·gipin anga ia tacos Frida-ko order ka·ata, iani damara 450. And tada! Ian angni tacos Frida. Maina angade tacos namnikbea. Andike mana iara angni drinks, Jamaica ine aganaiko. Iara kari dongiparang, mosla dongiparang. Ian da·o anga ia tacos Frida-ko cha·atenga ripengrang. Iako romrome, iako tortilla minga. Ia tortilla-ko jekon an·chingde ua ruti dakaia. Atako nol·gipa dakemo ua ruti dakaia, ukon dol·enbana cha·na gita nanga. Nigenbana iano avocados, maibarangko on·chapa, acharrangko. Nigenbana toari toa ripengrang. Nige mingna tacos-ba ge·gni ong·na man·a. Ge·sara iari soft taco, iade nomgipa tacos, aro ge·gipin tacos-ara ong·a hard tacos. Ua tacos ge·gipinara rakgipade maiakna, ua papor dake kram kram dakaro, crunchy ong·a. Nigenbana iade soft tacos, ian tacos Frida. Da·si agangimin gita, angade tacos cha·na namnikbea, Mexican food cha·na namnika, uni gimin toa, aro ian avocados on·chapgipa, aro gipinrangko on·chapa donga, uarangko anga mix ka·enbana cha·na gita man·a, aro namen toa ripengrang. Aro iara angni ringani drinks mo, soft drinks, jekon Jamaica minga. Ian niatebo ripengrang, anga cha·enga ian tacos. Toa, toade, basakoba saobarang Dehradun-o donggenchim ong·ode cha·e nina sikgenchim ong·ode, ia Mexican restaurant, ian Mussoorie ramao donga. Aro iara chips, ian angni plate-o anga nonge cha·enga. Nigenbana ia chips-ni color-de ia tortilla gimikkon ia gitchak dake bisongde rong nonga. Ong·gede normally ia color-rangara, ia chips-ni color-rangara an·chingni cha·ronggipa yellow, yellow dakaia. Aro tortilla-rangba yellow, yellow daka, indiba ianode bisong gitchake dingtangmancha taria daka. Nigimin toa iaba, nigimin ia avocados, an·chingni maina agange chutney type, uko nonge cha·enga. Indegenbana ia angni ge·gipin cha·ani ripengrang, iakon Huarache Tarahumara minga. Aro iani damara 421-san, without GST. Indegenbana ian anga da·o angni plate-ona ra·emina iako cha·enga. Ian anga da·o cha·atengjok ripengrang. Indegenbana ia anga iakode voice over-sa ka·engjok maina iano restaurant-o game music watenga. Aro toade toa ripengrang, ia Huarache Tarahumara inba, ian Mexican cha·na sika indiba spicy ong·a bisongni cha·anirangde. Iano bisongni chutney on·giparangba namen spicy ong·a. Toa ripengrang, toade iaba. Ian ripengrang da·o anga ian tacos cha·ena gita ia Mexican restaurant ai ua nikatenga. Cha·emingna da·o ong·katengjok. Indegemingna da·o Pacific Mall-ona re·enga. Indegemingna ian angni scooty-o saksan. Da·o Pacific Mall-ona re·enga ian. Ian da·o Pacific Mall sokbaha ripengrang. Ia chibakni lebara. Indegemingna ian Pacific Mall-ara. Ia. Aro ia chira ian Dehradun re·gipa. Ia ramako cross ka·na nanggen. Ia chira ian H&M donga, Rabbit donga. Indegemingna ia chira ian mall, Pacific Mall. Ian napaljok ripengrang mall-ona. Ian mall. Mijarangoba anga mesokade mesokata ia mall-ko. Mall chonbea, dal·ade ong·ja. Ian mall. Ia ka·machi Hanumanni statue dal·a. Ian roengasa ripengrang da·alde. Ia Jakrimang re·barana. Ianona re·bara natani giminsa re·bae roenga. Ibo ia lantern-rangko aio ka·machini name nikachim. Ia Diwali ong·namani gimin ia lantern-rangko, ia Diwali lantern-rangko tarienganibo. Donakengaha. Diwali sepangjokode bisongba an·chingni Christmas-na tari samsoa dake taripara ning. Louis Philippe. Anga gym re·na gym tracksuit nisanggnok. Da·ode simkari ong·ani gimin simba simba dakengaro tracksuit nisange roni rosanggnok anga. Simkari sokbaimina jacket-rang sokbaijok. Ia chira ian food court ripengrang, ia kosakota gadangode pangnan mall-ode cha·aniba food court ong·ronga. Mall napaniko anga ia gym gano re·na gita ia 399ni cholako ra·ang namenga. Iara gym clothes-rangro. Track-de dongkuaenga, longpant-de dongaengani gimin anga longpant-kode ra·angja. Ia mangmangkosa ra·angainok, napara napaha mall-o. Iako ra·angainok. Indakemingna ian mall ripengrang. Pacific Mall-o. Ia Max-oniko iako ra·angenga. Iako 399. Alamala body dongbaengahamo, skangna botede. December-oda aro iana bate nambate niknok. Salanti anga da·ode regular gym re·enga. Ian Max Pacific Mall-o ripengrang. Ian chola kingsa mangmangko ra·e ong·katpilna am·engjok mall-oni ripengrang. Da·ode kari sokbaengahani gimin jacket-rangkosa ra·na nangengjok. Jacket gitalrangkosa. Uni gimin da·ode teng·karini cholarangkode da·on dipete dongaenga. Sin·karini ba·rarangkosa ra·na nangainok. Ia normal ba·rakode. Io. Ian ong·kataijok Maxoni aro mall-oni. Anga da·si mangmang cha·ani cha·bajok Mexican restaurant-o. Dakemung okkrijaenga. Ong·katangengjok. O, ian mall-oni, ripengrang. Pacific Mall-oni. Ian ong·katbajok. Aiu. Ni maiba dake college excursion ma maibarangkon me·chikrang bang·pret. Bi·sarara. Normal bi·sarang. Pacific Mall-oni da·o H&M-ona re·baenga. Smile. Ia H&M-o napjok ripengrang. Chola ba·ra niengachim. Ian ong·katbapilengjok H&M-oni ripengrang. Neng·aba neng·pilengjok. Dakemungna ian sambaora ian Rare Rabbit nikatenga. Mall-oni ong·katbajok ripengrang, neng·aba neng·jok, dakemungna da·ode ian nokchi re·pilna man·engjok. Dakemung ian da·alni video-de iasan mo ripengrang. Ian Mexican restaurant-o basakoni anga cha·na sike dongenga. Dakemungna da·alsa cha·jotejok. Asolde nike ua authentic restaurant, Mexican restaurant-ko man·jaro. Nike Mexican authentic restaurant-ko man·jagechim ong·ode cha·amo, de an·tangni Mexican food-de angni, Mexican cuisine-de angni one of the favorite mo. Indian-ni ja·mande Mexican-ko angade namnika. Ua dakgiparangko mo authentic restaurant-o man·jagechim ong·ode ujaro una nike cha·ramramja, nikema da·alde ian, aro iano kam ka·giparangara maiakana iko kuligiparangara Mexico-ni manderang man·jarara, jukrisa bisong kulia. Nikemungna toaia toade ian Mussoorie ramao. Nikemung iasan ripengrang mo, ia mall-ona re·angemungna da·o ian gym re·na chola mo, kingsa ra·bajok, nikemungna ian da·oba Pacific Mall mikkango. Nikemung ian da·alni video-ko ianon dontongaina ripengrang mo. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitelbea, pilakkon bye bye and see you on the next video.